Pero ano nga ba ang pagkakaiba ng dalawa? Ang magnitude ay ang sukat ng enerhiya ng lindol. Sinusukat ito gamit ang mga instrumentong seismograph. Samantala, ang intensity naman ay ang sukatan ng epekto ng lindol. Kung gaano kalakas ang naranasang pagyanig at pinsalang dulot nito sa mga tao at istruktura. Magkaibang datos, pero parehong mahalaga. Katuwang ang Radyo Pilipinas, dapat alerto publiko. Sa isang bagong Pilipinas, hindi dapat mangamba ang pamilyang Pilipino sa mga bayarin sa ospital. Kaya naman sa Zero Billing Policy, libre ang inyong paggamot sa lahat ng mga Department of Health hospitals. Mapa-inpatient, outpatient, o emergency services. Isama na rin ang mga mamahaling gamot, lab tests, therapy, at marami pang iba. Libre ang inyong paggamot. Ang pangangalaga sa kalusugan ng mamamayan ay ang ating pangunahing tungkulin, dahil ang serbisyong medikal ay karapatan at hindi dagdag pasanin. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Mahalagang mga balita, napapanahong impormasyon. Kami ang inyong gabay pag may bagyo at sakuna. Serbisyo ng gobyerno kapag may nangangailangan. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Tulay ng mga hinaing, ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid, tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Karamay niyo kami, kahit malayo man kami nakakarating. OFW, magsasaka, buhay ay iba't iba, saan mang lugar ng bansa natin. Tulay ng mga hinaing, ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid, tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Yes, magandang afternoon, mga kasangkayan. Aadi na kita ha aton nataramdan Ballroom ng Bayan and More. Wednesday na nga edisyon. Wow, midweek ha, February 11, 2026. Kaupod niyo Ate Daisy Laloso Bilizar hanggang 6 o'clock yana nga gab-i. So, kumusta kita ngatanan? Kumusta iton aton nagin Miyerkules nga adlaw? Alagad ano, maupay na kunta at kay hinuraw na, tapos nagin maadlaw na. Hinkatigda naman la damahit nga uran yana nga kulop. To the point nga naghulos ak baya. No? As in, masulog hiya, pero yana, waray na. No? Dapat naghulat na la ak hin sakadali. Pero kay mali-late daw kan aton program. No? So yun, maupay nga afternoon. Magkakarampang kita sa kupin 1 hour. So yun, ano, ate, baga kami it naglo-loading. Kinikitaan ko kasi didi iton nga sched hin power interruption tikang iton National Grid Corporation of the Philippines. May-ada sched dinhi ha aton dapit, February 15. At least liwas na kuno ate iton Valentine's Day. May-ada 6 to 7 hit aga, Sabado nga adlaw, February 15, ngan 5 to 6 naman daman. May-ada mga preventive maintenance activities iton mga equipment ha Santa Rita Substation nga bubuhaton. Affected ESAMELCO, pati ngani iton SAMELCO 2. Basta may-ada nira iginpapatuman iton nga sinisiring nga annual preventive maintenance activities. So, Sabado nga adlaw, gutiay man la iton. Danay di ngani hiya daman nasa ka oras iton ira nga ginsisiring, ano, nga 6 to 7, nga 1 hour, kulang iton hiya. Naibabalik na iton hin earlier. Kadak-an, ano, haton ira mga abiso para hin 1 hour nga power interruption. So yes, kadi na kita han aton program. Abri na iton pinakahiluag nga dance floor hiton bug-os nga universe para kita magkaharampang yana nga Miyerkules nga adlaw. Uy, kay ano nga may-ada pa kita didi na echo? And yes, habot nga iton aton pagkaharampang, aada liwat iton aton latest nga mga balita, impormasyon. Ba, nagsusunod-sunod man hini nga mga disgrasya kakalsadahan, ano? Pagkatapos adton nahitabo kakulop didto naman ha Basey. Pero adton ha Basey, siya an pinakagrabe talaga. Nga kundi no pat adton namatay, didi naman han nahitabo yana naman nga adlaw. Didi dapit ha sur. No? May-ada mga disgrasya daman ha kakalsadahan, may-ada daman usa nga truck, tinudol hin nakaparada daman. Nakaparada ba adto nga truck daman? Ha Sitio Labno, Barangay Bagti, Quinapondan. Usa nga dump truck. Binunggo daman didi han bubot hin usa nga truck. Parang container van man ngani ini hiya nga iya ginabunggoan. Tapos may-ada pa usa. Kuan daman hiya, truck ba adto nga hin usa nga kotse. Didi dapit hit may-ada ba adto Salcedo ba adto nga area. Okay, didi ha Salcedo, nga hin Quinapondan, ano? Yana la daman nga adlaw. Hirot, ano, para hiton aton mga nagbibiyahe, labi na aton mga tipauli da daman yana nga mga motorista. And yes, yana daman nga oras, Gindudumara naman aton closing program hadton Eastern Samar Provincial Athletic Association meet dida naman ha Balangkayan. Hira hin-o daw la aton mga nagpakadaog, no? 1 hour ago, naka-post hira nga gindudumara aton SPAA Meet 2026 closing ceremony, no? Hin-o daw la aton mga nag-champion. Basta didi, ay, final and official medal tally, ano? Rank 1, Unit 2. Dinhi ini iton may-ada San Julian nga dida dapit ha Taft, kan Avid, kun diri kita nagsasayop. Nag-ikaduha aton Unit 4, didi ha Balangiga nga area. Okay, pira kuno, ate? Sige. Pira an ira total haton ira medal? Medal tally kasi, ano, aton Unit 2, 364. An ira gold, 136, silver, 117, ngan 111 naman nga bronze. An Unit 2 naman, 294. An tanan nga gold, nag-ikatulo naman aton Unit 3, nag-ikaupat an Unit 1. Sige, congratulations sa aton mga maursa ngadto naman hiton Eastern Visayas Regional Athletic Association meet. No? Sunod-sunod man adto, ano, nga mga disgrasya ha kalsada. So, pahinumdom da naman ini ha aton, ano, magin responsable dida hiton pagmamaneho. Kasi it makuri kasi hiton dida, it iba nadadamay. Sige daw, kalawan ta la anay iton aton kahimtang hit panahon niyan. Apektado pa ba kita hiton shear line? Eastern section hiton Southern Luzon ngan hin Visayas. Uy, upod pa kita. As in, upod pa iton Eastern Visayas, Eastern Samar, siyempre, pati iton Bicol Region, Quezon, Oriental Mindoro, Marinduque, Romblon, Aklan, ngan Capiz. Aada pa iton aton madampog nga kalangitan at sarang iton mga pag-uran, danay ngani may-ada pa mga pagdalugdog. So, possible la gihapon iton flash flood or landslide. Mas okay lugod iton panahon ha Cagayan kasi amihan la hira. Pati iton Apayao, Kalinga, Mountain Province, Ifugao, ngan hin Aurora, Metro Manila. Ay, tarihti la kuno iton iyo dida. Didi naman ha Mindanao, affected hiton easterlies. Pero nasiring man, ano, an, okay, ngada pa ngay-an kita hiton Kabiyernes, iton mga ada, mga pag-uran. Mga maupay kuno iton aton panahon dida hiton Sabado weekend. Pero at least diri naghibaliri iton kadagatan. Eastern section hiton Central Luzon, Southern ngan Visayas, ngada na la hin 2.8 meters iton balod. So, aton iba pwede na makapanagat. Pero nasiring didi ha, moderate to rough. Sakto la ngada hin mabalod pa iton kadagatan. So, kun diri kaya iton iyo sakayan, ayaw la anay pag-apras, ano, kay makuri it nahimumutangan. Iton iyo daman mga bilin ha oras nga nawawara na kamo didto ha kadagatan. And yes, ano man kuno iton yana nga adlaw, ate? Promise Day kuno iton February 11, 2026. Ano man iton nga Promise Day? Nasiring man didi, promise yourself that no matter how hard the road gets, you will never give up on the life you deserve. Promise yourself to fight for your dreams, to rise every time you will fall, and never to let fear or doubt steal your heart is meant to have. Okay. Promise day yana. Di ba nasiring man it? Nasiring man it promise. No? Oo. So, nasiring igsa didto han imo kalugaringan nga bisan kon gaano kahaligot iton dalan nga gin-aagian, kakuri iton dalan nga gin-aagian, diri ka maundang ha pagkab-ot hiton kinabuhi nga naangay para ha imo. No? Igsaa diton imo kalugaringan nga imo titindugan iton imo hingyap. No? Mabuhat ka kada imo hipapakulob dida hiton kinabuhi, no? Ngan dapat diri maghadi iton pagkahadlok, pagruhaduha, ano? Ayaw itugot nga agawon hiton kahadlok. An destinasyon nga para hiton imo kasingkasing. Oras, 23 minutos na nakalabay han alas 5 ha kulop. Hin-o adton mga parasakay han Philtranco tipakadto ha Manila? Engineer Alquin, nakasakay ka hit Philtranco ngadto ha Manila? Waray na. Ay, kuan na kasi hira yana. Mga new generation. Han amon panahon, Philtranco. Pero maaram kamo, matapos hin haros usa ka century after haros hin, ay, pagkatapos hin sobra 100 nga katuig nga serbisyo aton Philtranco, hala, mawawara na, no? Maudong na hira hiton ira operation nationwide. An aton dida mga kaedad, probably nakasakay hini nga Philtranco. Antes ini sumulod, ano iton nga Eagle Star, ngan iba pa, Philtranco anay hadto. Basta ako nakasakay ak hini, kuan namon tour ngadto ha Manila. Oo. Kan usahi, kanan scholarship. So, nasiring, ano, adton presidente ngan CEO hiton Philtranco nga may-ada na official notice nga iginpaabot ngadto han ira ngatanan nga empleyado, tikang hadton mga bus driver, ngadto han mga conductor, maintenance staff, mga personnel dida hadton opisina, gin-impormaran na hira nga adton operasyon in opisyal nga magtatapos dida hadton March 31, 2026. Ano aton ira rason kung kay ano nga sasadhan o iuudong naton ira operasyon, kalugi. Imagine, 1914, nagtikang an operation han Philtranco. Kay nanunumdom ak, gutiay pa ak. Dida, didto ha Oras, waray pa hiton nga tulay didto ha Oras. So, adton Philtranco nakada ha Tawagan. No, dida nakaparada adton mga tikadto ha Manila, kon may-ada nam idudul-ong tibiyahe tipakadto ha Manila, natabok ngada ha Tawagan, ano, kay asya dida adton paradahan han Philtranco. Pinaka, kuan ini hiya, pinakadaan, no? Pinakagiihai nga bus nga nagserbisyo aton nasod, ano? Ira hiton mga terminal, o, an ira terminal, kuan man la ngani at didi an ha Oras, an ira talaga may-ada terminal nga dagko didi ha Naga City, ha Iriga City, Tabaco ngan hin Legazpi City. Inaagian iton kay nangangaraon dida, ano? So, pagkatapos hin sobra usa ka century, siglo, ano asya ita? Grabe. Opisyal na nga maudong iton operasyon hiton nga Philtranco. Pero maiha naman kita, ano, nga waray na nganhi tatahusa aton adton ira serbisyo, maiha na daman nga panahon. Pero ngada han college ak, may-ada pa hadto. Tas ano pa iton aton, adi daman, trivia, trivia. Maaram ba kamo, mga kasangkayan, nga duha na la nga nasod ha bug-os nga kalibutan iton wara divorce? Upod kita, Pilipinas. It nag-uuna Vatican, tapos hi kita. Ano? Trivia yan, ha? Duha nga nasod ha bug-os nga kalibutan nga bawal iton divorce. Vatican, tapos Pilipinas. Pero dinhi ha Pilipinas, igintutugot iton annulment, di ba? Naiiba naman kasi iton hiya iton divorce, ano? Ngan ini nga annulment talaga, mahal naman ini hiya and time consuming para makuha. Kuno ate nga di na gad kita iton ballroom. O, kay mga importante man naman adto nga impormasyon actually, ano? Sige, sige, nga dito na aton mga kapartner yana nga oras. Jennifer Gulmatico, magandang afternoon. Thank you for joining. And also Lydia Amboy, magandang hapon, Ballroom ng Bayan and more. Sana okay la kita ngatanan. Oo nga, no? Pero nasusubo gad kita hiton nga nahitabo talaga nga trahedya kakulop nga adlaw. Labi na gad nga adton tulo, ano, nga mga pasahero kay tikang man adto dinhi ha Borongan, mga Boronganon adton mga naawat an kinabuhi nga mga sinakay la dida han kaagahon nga trip, ano, tipakadto naman ha Tacloban. So, ha pagkayana, adton franchise tipakanhi ha Borongan, tikang ha Tacloban, amo in suspendido iton hiya yana samtang gindudumara iton imbestigasyon. No, hiton LTFRB, tapos naman adton tag-ada naman hiton operator hiton nga van, amo in nag-reach out na ngadto han mga pamilya hiton mga biktima, ano, para hin ayuda, labi na ton mga kanan hospital expenses. Tapos, iyon, may-ada liwat nira ayuda ngadto han mga naawat-an, ngadto han mga pamilya, ano, han naawat-an kinabuhi nga tutulo. Okay. So, adi, Jennifer Gulmatico, ate, shout out, tikang ha Borongan City. Yes. Anilina Ogardo, shout out nga dito Ogardo family, ha Hibakong. Di mag-iiha at ano to, Kuya Mel, ma-reopen ba? Ilulunsad nga haw iton Hibakong. Aton maupay dida, Sea of Clouds. Mars 5. Ay, Marso 5. Sorry. Marso 5, upay nga kulop ate, shout out ngada kan Papa Tanil. Dida Barangay Waso, ha Llorente, damo kuno an igin, ano ini, ginpasahirusan yana nga adlaw. Ay, kaupay. An hinpasahirusan yana nga adlaw. Oo, sana, no, kasi binalik na naman an klase han aton naman mga estudyante nga ginsuspend dida hadton Lunes ngan Martes nga adlaw, dara hadton maraot nga panahon. So somehow, adton aton naman mga trike drivers nahiyok, ano? Kay asya man iton pinakadamo nga mga pasahero iton tikang hit mga estudyante. Giovanni Baraka is saying, "Magandang afternoon." Thank you. Ni Jennifer, thank you for the heart. Kay malapit na ang Hearts Day. Ano? Sakto la kuno, ate. Waray pasok, Sabado iton Valentine's Day. Oy, nasiring man, maupay kuno iton panahon iton Valentine's Day. Kay ano, mahinay na kuno iton amihan, tapos mairal naman iton mapaso nga easterlies. Ay, nga dida man kita, no, han Borongan City Information Office, aton mga naapektuhan aton shear line, may-ada nira iginpagawas nga report. Hala, kulawan ta. Situational Report number 3, iginpagawas yana nga alas 3 ha kulop. Hala, kulawan ta didi. Okay. Hala, regional. Okay, regional weather forecast anay, pagkatapos yadi class suspension han ngatanan nga level, public and private, han February 10 gihapon, ano, yun. Tapos, didi naman, adton kanan landslide, hala, kailawan ta dida, February 10, February 10, Martes nga adlaw, kakulop iton hiya. An dida ngani ha portion hiton Campisao San Gabriel, Campisao San Gabriel daman dida ha Kalikuan, ha Binuangan nga area. La, aw, nahi-report naman ini. So, aton latest na la, latest kun ano. Hala, didi aton mga apektado nga pamilya. Hala, kailawan ta didi. Number of families affected. Okay, 2,065. Equivalent naman hiya hin 6,978 ka tawo. Ano, tapos naman aton mga relief goods. Okay, igin-distribuer. Okay, 127 ka sako. Ano? So, nagkamay-ada hin relief distribution. Aada na an nauna dida, dida ha Barangay Siha, no? Para aton mga naapektuhan nga mga pamilya. So, mga nagpauli naman ini, mga nagpauli. Aton mga nag-evacuate, ano? An ha Songco, hala, pira aton nag-evacuate, 21 nga pamilya, equivalente hin 74 ka tawo. Ha Campisao, usa nga pamilya aton nag-evacuate, ha Barangay H5. So, ha kabug-osan, 25 han kakulop, 27 han kakulop nga adlaw, nga equivalente naman hin 92 ka tawo. Pero tanan na iton hiya nagpakauli, ano? Parehas man aton didto ha Canjaway nga nag-evacuate nga unom nga pamilya. Ay, pati nga naman han relief distribution, iginpatuman ha Barangay San Gabriel. Tapos aton City Engineering Office nagpatuman naman hin clearing operations, ano? Dida haton mga nagkaada hin landslide. So, maupay na la, no, kay waray casualty. Ay, nasiring, prepare kuno. LPA and Valentine's. Duha nga LPA, yana nga Valentine's. Valentine's weekend. Mapuporma pa man la hiya. Ano, siguro di pa gad kita hiton maapektuhan para hiton mga magde-date dida, no? May-ada la kuno mapuporma. Daman. Sige, an aton oras, 34 minutos na nakalabay han alas 5 ha kulop ha Taramdan Ballroom ng Bayan and More. Ngan araminudo la anay kita. An aminudo nga pinayungan, kaupay daw hini ay ahay hini pagkit-an. Nahimugso la ini han pag-uran didto ha Lawaan, agi daw upod han pag-uran han kwarta nga ginsabrag ni Congressman. Hala na, itsahi pa nga pamurota, kon diri matamos hin higaw iha panggala. Kay damo pa didi it masunod nga magbuburat sa pastilan, bisan pa umuran ay pagdalang kay papayungan. Ate Merna Amboy Manggupit is watching from Hong Kong. Magandang afternoon. Mahagkot pa kuno ha ira dida. Winter pa. Hi kami maparupaso iton amon panahon didi. Labi na iton yana nga weekend, kay mahinay kuno iton amihan. Hala na, itsahi pa nga pamurota, kon diri matamos hin higaw iha panggala. magkukurat sa pastilan, bisan pa umuran ay pagdalan, kay papayungan. Permi ha ngan sunod-sunura, kay bangin mahulos hi kapitan ug hi mayura. Pangayi la it ira pagsayaw ug pamustura, ay ahay, kay basi ganahan pa hira hit ira pagkala. Hala na it sahipa ngan pamuruta, kon diri matamusil higaw iha pa an gala. Kay damo pa didi it masunod nga magkukurat sa pastilan, bisan pa umuran ay pagdalan, kay papayungan. Alright, bakit yun na? Okay, diri pa man kita tangpos hiton aton program. Nakadi man kita hadto ha luyo. Kay ano nga ikaw adto nasingada? Alright. Sige. 37 minutos sa nakalabay han alas 5 ha kulop. Kinalasan la ak. And yes, Lola Nina Binales, dida naman ha Campisao, akon iginkasakay kanina. Tipakadto hiya ha Esamelco kay tibayad aton iya electric bill. Siring niya, kay ano daw la, waray na kuno ak ni Ate Daisy igre-greet. Pirmi man ak namamati. Every day, no? Nawara an akon kudi-gudi di. Sige, Memoration family ha Barangay Pagbabangnan, San Julian, maupay nga kulop. Thank you for joining. Tatay Ingo, I hope nakauli ka na tikang han imo pamasyada ngada hospital. Nag-check-in ka baya dida? I hope balitaw get well soon. Pero sana nakauli ka na. Aadi ngay-an daw man ini nga trivia bahin hini nga pagtaga Philtranco Service Enterprises Incorporated. Ano aton pinakadaan na ini nga bus operator ha aton nasod? 112 years ngay-an hira nga nagserbisyo, nagbiniyahe, ano, dinhi naman ha kakalsadahan. To the point nga naabot kita han ira serbisyo nganhi ha Eastern Samar, pati kami didto ha Oras. So, bankruptcy ini adton rason. Kay kinahanglan naga-upgrade ka gad naman talaga iton imo mga sasakyan. Kay iton nagkakabutho, ano nga mga buses, natikag-upay la. Arnold Alota, kauupay na it pag-uli ngada, ma'am. Mahuraw na. Oo, pwede na igbiyahe, ano, pero nasiring man iton PAGASA, Sabado pa, magkakamay-ada talaga hin maupay nga panahon. Pero han yana, at least nasiring man it PAGASA, may-ada la kita mga yellow warning. Pero diri na gud man, ano, sugad han kakulop, kasangkulop nga adlaw. Ngani bisan yana nahuraw na kita. Tapos pwede na dada man aton biyahe ha kadagatan. And nasiring naman hi Ruby Rivera Gulies. So, upay nga kulop, kumusta? Greetings la Barangay Dampigan, Dolores. Ngada kan Ray Custan, kan Manilyn Gulies, ngan ta ira duha nga kids. Shout out. Kay hain ka, Arnold? Karuyag naman im pag-uli ngadi. Ruby Golias, maupay nga kulop, ate, kumusta? Pa-greet ha Barangay Dampigan. Ay, ato naman ini nabasa. Sige, basta, ngada kanda Ray Custan. Manilyn Golias. Yan ay ira, mga chikiting dida, maupay nga kulop. And also, Rowena Masagca, thank you for joining. Pati it akon magandang pamangkin, Roxy Lalosa, kumusta na? And Jimalyn Ladiao Gira. Mary Tanawan, magandang afternoon. Alright, 13 minutos na laog sa mag-alas 6 sa Taramdan Ballroom ng Bayan and More. Alright. Nasiring hi Arnold, nasiring hiya nga kaupay pag-uli kay mahuraw na. Aadto hiya ha Taguig. First Bonifacio, Taguig. Sige, ingat dida. And humahabol. And Doug Marlon, upay nga kulop te, dida Barangay San Gabriel, Borongan, watching from Novelita, Cavite. Ti siring pala kat Quezon City, Novelita is Cavite, ano? Habot nga hiton nati kahirani nga Valentine's Day, nagpahimat ngunyan na iton Philippine National Police. Pahimatngon kontra hiton nga mga love scam. Naaalarma kasi iton aton mga awtoridad kay nakapatik na hira hin 54 nga kaso hin love scam dida han 2025, 2024 naman 75, ngan unom na nga kaso han yana nga January ngada la han February 5. Diri kuno maraot, nasiring didi ha hi PNP Chief Police General Jose Melencio Nartatez Jr. nga hindi masama ang magmahal, pero mas mahalaga ang mag-ingat. Scammers take advantage of loneliness, trust, and hope, especially online. So we want the public to enjoy Valentine's Day safely without becoming victims of deception. No? Ini nga mga love or romance scams, nagtitikang la anay ini ha online connection, pa-chat-chat, kon diin aton mga scammer na-pretend iton hira nga nagbabalatkayo-ba, ano, nagpapanggap nga mga foreigner, di ngani mga overseas Filipinos, para damo it naruruyag ha ira. Ano, tapos nagbi-build hira hin emotional attachment. Tapos, pero, magduda kamo dida kon nadiri hira hiton pakikig-video call. Pero may-ada gad man iton mga nakikig-video call, ano, pero nagpapanggap daman hira nga danay gigirikuhi hira, mauuwat ka naman. Takahi ka, danay ka nagtuturoy hin gusto nimo may kwarta, no? Yun. Tapos danay hira na naaro, labi na kon naaro na hin kwarta, no? Tapos ayaw gud hatag aton imo mga personal details, labi na iton nga mga bank information, iton nga mga passwords. Nasiring pa hi Police General Nartatez, ano, mabilis ma-in love, laging may emergency sa pera at maraming dahilan kung bakit hindi makaharap. Yan ang red flag, ano? Oh, madagmit kuno ma-in love, tapos permanente may-ada emergency nga mga kagarastuhan. Ngan damo iton rason kung kay ano nga diri nakikipag-atbang. Red flag iton, ano? Diri nakikig-video call. Mga red flag iton, labi na kon nag-iinaro na hin kwarta. Mga personal nga impormasyon. So, asya ini iton pahimatngon hiton aton mga otoridad. Dapat kuno i-celebrate iton Valentine's Day responsibly. Online and offline. Samtang nagigin mabinantayanon kontra hini nga mga scammer nga na-take advantage, ano? Ngan bueno, mga kasangkayan, our time is up. Dinhi kita nagtatapos ha pan-Miyerkules nga edisyon ta Ramdan Ballroom ng Bayan and More. Ha ngaran hiton amon station manager, Ate Ruth Rivera Bunda, admin officer, Kuya Razel Boboy Rubin, Chief Tech Joy Policarpio, ngan akon naging kapartner, Engineer Alquin Baldonido, ini Daisy Lalosa Bilizar, nasiring damo nga salamat, inyo pakig-usa, maupay nga kulop, and God bless everyone. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. An aton oras, mga kasangkayan, may-ada pa kita 5 minutos ugsa mag-alas 6. Syahan naton aton balita, syudad han Borongan, pormal nga nag-abri han kalugaringon nga Animal Bite Treatment Center ha Barangay Sungko. Usa nga dako nga pitad para mas mapakusog pa aton serbisyo medikal an iginlunsad haton lokal nga pamunuan han syudad han Borongan dungan an pormal nga pag-abri han Animal Bite Treatment Center ha luyo hiton City Health Office sa Barangay Sungko yana la nga adlaw. An seremonya in nagtikang pinaagi hin usa nga misa de gracia ngan an bendisyon han pasilidad. Sinundan ini hin ceremonial ribbon cutting nga pormal nga pagmarka han pagtikang han operasyon han nasabi nga klinika. Ha iya mensahe, iginpahayag ni Dr. Patricia Bernadette Apita, OIC City Health Officer, nga an katindog han ABTC in bunga hadton pagburublig han Department of Health, Provincial Health Office, ngan PhilHealth. Siring niya, pinaagi hini, diri na manginginahanglan pa adton mga Boronganon nga kumadto ha hirayo nga dapit para la makakuha han kaangayan nga treatment kon pananglitan matukob hin hayop. Nagpaabot liwat hadton iya pagpasalamat ngan suporta hi Acting City Mayor Emmanuel Chu Songco. Sumala pa ha iya, ini nga pasilidad in dako nga amot ha pagpakusog han health services han syudad, Ngan pagsiguro, ano, nga may-ada nakakadtuan adton mga residente nga nagkikinahanglan hini nga serbisyo. Nagpahayag gihapon hin suporta hi Honorable Katrina Anacta Sadak, City Councilor ngan Chairperson hiton Committee on Health. Gindig-unan niya iton importansya han pagin proactive han gobyerno ha pagbaton han mga panginahanglanon nga panlawas han komunidad. An nasabi nga okasyon in gintambungan gihapon nira Mrs. Gina Marasigan, DOH representative, mga doktor ngan nurse han syudad ngan mga empleyado han City Health Office. Pinaagi hini nga bag-o nga ABTC, ginlalauman nga mas madasig ngan mas epektibo nga pagresponde ha mga kaso hin tukob hin hayop, agod malikyan adton peligro han rabies ngan masiguro an seguridad han publiko ha bug-os nga syudad han Borongan. Ha lain naman nga balita, LTFRB 8 nagpataw hin 30 diyas nga suspensyon kontra hadton nahidabi nga sarakyan han Samar road crash nga nakaawat hin kinabuhi hin upat ka tawo. Nagpagawas hin opisyal nga pahayag adton Land Transportation Franchising Regulatory Board mahitungod hadton nahitabo nga disgrasya kalsada ha Barangay Balud, Sitio Sugpuronon, Basay, Samar kakulop nga adlaw. Kasumpay hini ipinatuman ni Regional Director Gualberto N. Gualberto an kumpiskasyon ngan 30 diyas nga preventive suspension order ha ngatanan nga units nga aada ha ilarom han prangkisa han nahidabi nga sasakyan. Ini nga pitad in agod masiguro an talwas nga operasyon ngan agod matagan hin wada an imbestigasyon han ahensya. Kasumpay hini, ginmamanduan gihapon an operator nga ipailarom adton ngatanan nira nga driver han compulsory drug testing ngan mandatory nga pagtambong han road safety seminar. Kinahanglanon gihapon ipresentar adton ngatanan nga sarakyan para hin inspeksyon agod mapiho adton ira roadworthiness o pagigin kwalipikado han kondisyon han sarakyan para hadton serbisyo publiko. Ha luyo hini, ginkumpirmar han LTFRB nga nakikipagsumpayan na adton operator para han paghatag hin bulig medikal ngan pinansyal ha mga nahibang ngan ha mga pamilya nga namatayan. Ginsiguro liwat ni Miss Cecil Catoy tikang ha PAMI nga prayoridad nira an madali nga pagproseso han passenger insurance claims para ha ngatanan nga biktima. Ini nga mga pitad in subay han direktiba ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ha giya ni DOTr Secretary Attorney Giovanni Lopez ngan LTFRB Chairperson Attorney Vigor Mendoza II para hin mas talwas nga transportasyon ha bug-os nga rehiyon. Ngan samtang ha lain pa nga balita, no obstruction policy ha Maharlika Highway mahugot nga igpapatuman han DPWH sumala kan Secretary Dizon. Iginmando ni DPWH Secretary Vince Dizon an mahugot nga pagpatuman han no obstruction policy ha bug-os nga kahilabaan hiton Daang Maharlika tikang ha Aparri nganhi ha Visayas tubtob ngadto ha Mindanao. Ini in matapos mahi-report nga ginhihimo nga paradahan adton pira nga parte han National Highway dinhi ha Samar. Sigon kan Dizon, nakikipagsumpayan na hiya ha Department of Transportation ngan Department of the Interior and Local Government para haton istrikto nga enforcement, labi na nga ginlalauman hiton pagdagsa hiton mga biyahero yana nga tiarabot nga Holy Week. Gintagan gihapon hin deadline han Secretary aton ngatanan nga regional offices han Department of Public Works and Highways nga dapat tapos na an ngatanan nga reblocking and road repairs antes matapos iton bulan hiton Marso. Gintagan hin duon ni Dizon nga kinahanglan completely passable ngan waray ginatratrabaho nga kalsada dida mismo hiton panahon hit bakasyon. Samtang tututukan gihapon adton pagtuhay ha mga drainage system ha Maharlika Highway para tulbukan adton problema hiton pagbaha. Sigon hiton DPWH, kaparte ini hiton direktiba ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga irehabilitar adton panguna nga kalsada hiton transportasyon han nasod. Mga kasangkayan, pamatian ta an pahayag ni Secretary Dizon. Secretary John Vic. Nag-uusap nga kami ni Secretary Banoy, ni Secretary John Vic Remulla, lalong-lalo na sa padating na Holy Week. Kailangan talaga magkaroon tayo ng no obstruction policy at enforcement sa Daang Maharlika, from North Luzon to Mindanao. Nag-uusap nga kami ni Secretary Banoy, An pamahayag ni DPWH Secretary Vince Dizon. Mga kasangkayan, magpabilin nga naka-tune in ha DYES para han mga balita. Para ha Bagong Pilipinas, Daisy Lalosa Biliza, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Ito ang President